Monu RD block o khopjak Tiprasa kami amchai, lama hamya, twi kwrwi, obo haino jwngjal Tiprasarokni kami, haste haphang naikolwi naiya, mokol phiyokya Tiprasa kami. Tamo wngkha, obo haino MLA thangwi naikha, visit khaiwi, Paul Dangsu, obo haino Tiprasa kamini belai kheno mokol phiyokjaknai nukha, belai kheno jaijor hamya, hai khe ba lahar, kichik michik hai khe ba laharo mal laisui maya, hati haba thanani, rwngnogo thanani belai kheno jwngjal. Koktwma kasui phaikha, DD report, Chini Ha News. Nongni para tata somosya? Toi phele o lama phele. Nongni para ni bumung tamo? Sumaina Roja para. Koi family rok tong nong para go? Tong na kudu 10-12 poribar rok. Nini bumung khai? Ani bumung Bijoy Rani.